Hola amigos, mi nombre es Kimberly Moss. Yo soy cantante y le quiero mandar un saludo muy grande a mi amiga Lluvia Vega, que está participando en el concurso La Reina de la Canción y por sus grandes logros ya está en los shows en vivo. Estoy muy orgullosa de ti, Lluvia Vega, y pero muchas felicidades, y yo confío en ti. Yo sé que tú vas a ser la siguiente reina de la canción. Los quiero mucho, amiguitos, y recuerden apoyar a mi amiga Lluvia Vega, hashtag Team Lluvia Vega. Los quiero mucho, amigos. ¡Mua!